Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bẹdẹ nẹ o. Avbe ikpọnmwẹ Osanobua do de fiọ. Ẹhẹn, ma ma rere suẹn vbene ọ khẹke. A ghẹ gui o, ma vbe rere de fiọ. Wa bẹdẹ nẹ, wa ba avan, wa ba owiẹ, wa ba ota, vbe ẹvbo ke ẹvbo ne ima rhirhi gha ye. Avbe ikpọnmwẹ Osanobua o, ye ẹdagbọn ma hia fẹfẹfẹ. Ẹhẹn. Idẹghe emwa eso rre nẹ, emwa eso rre uyẹn gbe evba, a rhie eva rre nẹ vbe odọ, obọ erha ọmwa vbe edian, ọtẹn ima ọghe rre a rrie egbe, ota ne iyẹn ọbokhian o. Da ye uwa hia ma, deghẹ egbe rran uwa, deghẹ owa ma, deghẹ odẹ ma. Ẹhẹn, avbe ikpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, wa gia na erhunmwu na suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, uwẹ sẹ ye ẹdẹ ne ọ gbe na, uwẹ sẹ Baba, ye emwi hia fẹ ne uwẹ ru ma. Wẹ ọre ẹkete, wẹ ọ yan otọ yan ukhunmwu, wẹ ma ga gie. Ogamwẹ ọghe ẹdẹ ne ima ru na, ọghe ibude ẹre nọ o. Ibude na gie la ma orhiọn, gie la ma ẹwaẹn, ma miẹn ya ru emwi, ma yan uyinmwẹ ne ọ maa, ma yan agbọn ne ọ maa, ne ima yan agbọn ne ọ rhiẹnrhiẹn. Osanobua do la fiangbe do nẹ o, uwa kevbe odẹ ne ọ de fiọ ne ima. Gie ukpokpo la hin odẹ rre o, ẹ gie ẹrẹ do kpokpo ima, ẹ gie ẹrẹ do gbe ima, lahọ rhan ne oghodua. Gha rhie imiẹnfan ruẹn ne ima o, erhunmwu ma na ghe ruẹ lahọ wanniẹn mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. A ya wẹ isẹ o, isẹ, isẹ. Ẹhẹn, wẹ so, Ọrigbe, isẹ. Ibude! Ẹghẹ ibude ọghe Ogiohẹn ẹ na khin o. Ẹghẹ ibude ọghe Ogiohẹn. Ẹhẹn, ibude ọghe Ogiohẹn na ye eni Osanobua kevbe ebe ne ọ huanrẹn ya bu ọmwa dee. Wa hia la rre o, wa tie etin ima rre o, wa tie etin ima rre o, wa tie baba rre o, wa tie iye rre o, wa tie ọse rre o. Ẹhẹn, wa ghe enọna, emwa na gha lala ọ. Emwa ni gha lala ọ, u mu okun tama emwa ọvbehe wẹ emwa na gha lala ọ, ne a na do gha dẹghe emwi ne ọ khian o. Ẹhẹn, wa ghe ẹse. Uyọ Osanobua. Uyọ Osanobua. Uyọ Osanobua. Ẹghẹ ibude a ye na o. It's a time for pastoral council. It's time for pastoral council. Today, we will do pastoral council. Pastoral council. I hope you are seeing it. The topic for today is, do not be a tale bearer. Our counseling for today is, do not be a tale bearer. We will explain what a tale bearer is. And we will explain why the Bible says we should not be a tale bearer. And we will make reference to the Bible passages that tell us not to do so. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ, Ẹdo. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ. Wẹ ghẹ khian ọgueva ne ohan ohoghe. Wẹ ghẹ khian ọgueva ne ohan ohoghe. Ma gha rhan otọ ẹre emwi ne ọ re ọgueva. Ma gha vbe rhan otọ ẹre vbene ebe ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua wẹ ne a ghẹ ru ẹre. Wẹ ghẹ khian ọgueva ne ohan ohoghe. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ne a wẹ ne a ghẹ khian ọgueva Ghẹ ebe Proverbs, ebe itan, ebe itan wẹ enẹrẹ gie oviẹn yan ogie. Ebe itan wẹ gie oviẹn ọkpa rre ogie. Ebe Leviticus, ọ gie ohẹn, uwẹ ọkpa rre ogie, oviẹn enẹrẹ ogie. Ebe itan wẹ owọ, uviẹn wẹ a ya sẹ uviẹn eva yan, eha. Va yan ogie, va yan ogie, eha yan ogie. Ebe itan wẹ owọ ọvin. Ebe Psalm, uwẹ enẹ yan gbọn, uviẹn wẹ a. Ọ wa bun a tie ọkpa vbọ ne ọ la ima ehọ. Ẹmwẹ ọkpa ẹre iran hia ta ebe ne ọ huanrẹn. Ma gha tie ọkpa vbọ ne ọ la ima ehọ. Ọbokhian wẹ ọtẹn ima ghẹ a hiẹ, uwẹ eso na rre ọbokhian, etẹn ima hia fẹẹrẹ ne ọ rre uyẹngbe ne ọ ghe mwẹ. Uyọ Osanobua o. These are the Bible passages for today. Proverbs 16:28. Proverbs 20:19. Leviticus 19:16. Proverbs 11:13 to 23. Proverbs 11:9. Psalm 34:13. These are the Bible passages that tell us not to be tale bearers. We may read one or two of them. Let us read the Bible at this time. Proverbs 20:19. Listen to the word of God. Proverbs 20:19 says, "He that goeth about as a talebearer revealeth secrets. Therefore, meddle not with him that flattereth with his lips." Let's go to Proverbs 16:28. Proverbs 16:28. "A froward man soweth strife, and a whisperer separates chief friends." A froward man soweth strife, and a whisperer separates chief friends. Let me read these ones in Edo language also. Ebe ne ọ wan wa da họn ne ọ ta o. Ebe itan huẹn ne ẹrọvbe gie, uviẹn ẹn yan gie. Ọvbọgueva, ọ si okuo, ọ si igbinna. Ọna ta wẹwẹwẹ, ọ wan nẹ ọse. Ọgueva, ọ si igbinna. Ọmwa ne ọ ta wẹwẹwẹ, ọ wan nẹ ọse. Ọ vbe a rhie Proverbs, ebe itan uhunmwu gie. Uviẹn ọkpa ẹrọvbe gie. Gie emwi ne ọ khare. Ọmwaikọmwa ne ọ ru ọgueva, ọ ya te oghe emwi ne a ma gie ẹre. Rhunmwuda ọnii, wẹ ghi la nẹ o, ẹguẹ vbe ọse ighẹ ọmwa ne ọ ta ọta wẹwẹwẹ. Ẹmwẹ Nọyaẹnmwa ẹre ọ da khin o. May God bless his word to our hearts. In the name of Jesus Christ. Amen. Osanobua ne ọ fiangbe ẹbọ rẹn ye ma khian o. Isẹ. Isẹ. Do not be a talebearer. Do not be a talebearer. Wẹ ghẹ khian ọgueva ne ohọn ohoghe. Wẹ ghẹ khian ọgueva ne ohọn ohoghe. Emwi bu vbe agbọn. Emwi ọ bun vbe agbọn. Emwi ne Esu viọ ye agbọn ne ọ ya kpokpo agbọn ọ bun. Ọkpa vbọ ọre ọgueva. Emwi ne Esu viọ ye agbọn ne ọ ya kpokpo etẹn, ne ọ ya kpokpo ọse, ne ọ ya kpokpo ẹvbo, ne ọ ya kpokpo ẹgbẹe, ne ọ ya kpokpo iwinna, ne ọ ya kpokpo orọnmwẹ, ne ọ ya kpokpo arriọba, ne ọ ya kpokpo agbọn, ọ bun. Ọkpa vbọ ọre ọgueva. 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 Wẹ ọgueva. Kpokpo agbọn ne ọgueva si, ẹ i re ne kherhe. Ọgueva ọre ọtọta wẹwẹwẹ. Ọmwa ne ọ tota wẹwẹwẹ. Ọta ne a ma gie ẹre, uhunmwu ne a ma gie ẹre. Ọ ghi ta vbe edian, ọ ghi ta vbe edian, ọnii ọgueva. Ọ gha ta vbe edian, ọ vbe ya tọ vbe obọ nọkpa. Ọ do si ohu si ẹzọ ye vbe eva, a ghe ẹre, ọgueva ọmwa ne ọ tota wẹwẹwẹ. Ọgueva ọre ohan ohoghe. Ohan ohoghe. Ọgueva ọre ọwan ne etẹn. Ọwan ne etẹn, ọmwa ne ọ wan ne etẹn. Ọgueva ọre arale. Arale ne a ma gie uhunmwu. Ẹdẹ wa arale ne ẹbọ ne ọ rhie. Ọgueva ọre ọgbọvọmwa. Ọgbọvọmwa. Ọgbọvọmwa ne ọ yẹn ọgbọvọmwa ni, ọ ya ta lele hia khian. Rhunmwuda ọgbọvọmwa, ọmwa ni rẹn ta ẹmwẹ yọ egbe ọgueva, eke ne a na ru ọgueva, ọmwa ni irẹn gbọvọ iran. Ọgueva ọre ọrriawa, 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 owa ẹgbẹe, ọrriawa, ọrria ẹgbẹe, ọrria ọrọnmwẹ, ọrriawa, ọrria ẹdẹ, ọgueva ọrriawa. Ọgueva ọre oghian ọba, oghian ọba, ọba wẹ na gu iran dọlọ ẹvbo yi, ọ ne ọ rhia ẹre ọgueva nọ o. Ọgueva te ọ rhia ẹre oghian ọba nọ. Oghian ẹvbo, oghian ẹvbo. Ọmwa ne ọ ma gie ẹvbo dee hẹnhẹn, ọgueva, ẹ wa, ọ wa, ọ ka ọvbọ. Ọgueva, ẹ gie ẹvbo dee hẹnhẹn. Ẹ gie ẹvbo ku, emwa ku vbe ẹvbo. Ẹ gie emwi iran khian hẹnhẹnhẹnhẹ. Ọgueva, ẹ gie miẹn emwi na gho na ghọghọ yi. Ọgueva, oghian ẹvbo ẹ i nọ, oghian ọba nọ, oghian ẹvbo nọ. Ọgueva ọrriawa, ọnii ọgueva, ọ tota wẹwẹwẹ, ọ ta ni iyeke. Ẹmwẹ ne a ma gie ẹre, uhunmwu ne a ma gie ẹre, ọhọn oghe. Ọmwa ne ọ tota wẹwẹwẹ, ọ okpia nọ o, ọ okhuo nọ o, ọ tota wẹwẹwẹ, ọgueva. Ọ gha ta vbe edian, ọ vbe ta vbe obọ nọkpa. Ne ọ ta vbe edian, ọ sẹ odọ ni, ọ fi ẹwe rriẹ. Ọ gha te ne ọ dọdọ ne ọ do gbodo, ọ na gbodo ta vbe ne ọ ka ta, ọ vbe ne egbe fi ẹwe rriẹ. Ẹko i gha khẹ ne ọ ta, ọmwa ne ọ tama vbe obọ na, ẹko i vbe gha khẹ ne ọmwa ne ọ tama vbe obọ ni, ọ do rhie iran eva uhunmwu so. Hey! Ọnii ọgueva, ọnii ọgueva, ọnii ọgueva. Ọ do viọ iran eva uhunmwu so. Ẹzẹ ghi la oghian rre egbe. Emwi ne irẹn ta ni, emwi ne ọ zẹ ohu ẹre nọ. Emwi ne irẹn ta ni, ne ẹmwata rrọọ. Ọ gha ta ẹmwata ma rẹn, ọ gha sẹ odọ, ọ i fi ẹwe rriẹ, ọ i tu khian ọnrẹn vbọ, ọ i rhie ọghẹe ba ẹre. Emwi ne ọ ma họn, ọ ya yin iyẹn. Uhunmwu ne a ma gie ẹre, ọ rhie, ọ wa rhie kpa, emwi iran wa sunu, irẹn wa rhie kpa. Ọmwa ne emwi ni sunu ghe, irẹn eso owa, irẹn eso owa, ẹko ya so owa. Ọmwa ne ọ tota wẹwẹwẹ, ọ rhie kpa nẹ, ọ ta ẹse owa nẹ. Ọ ghi ta ẹse owa, Ọ ghẹ ghi ta sẹ owa, ẹ i ta vbene a ru ẹre, ọgueva, ọgueva, ọgueva. Gee! Gee! Ọgueva ẹ ma ru vbe Ẹdo. Ibude ne ọ ho vbene Osanobua khare, ọmwa ne ọ tota wẹwẹwẹ, u lẹ nẹ. Ọmwa ne ọ tota wẹwẹwẹ, ọ si igbinna, ọ si okuo, u lẹ nẹ. U i sete ebierra. U i sete ebierra. Bible say, "Do not be a tale-bearer." Who is a tale-bearer? A tale-bearer is a gossiper. A gossiper, somebody who gossips. He goes around gossiping. He talks to Mr. A, he goes to Mr. Lagbaja, he talks and bear different messages. He's a gossiper. A tale-bearer is a bad mouth. A tale-bearer is a bad mouth. He will not say things the way they are. He's only good at spoiling things, spoiling names, spoiling reputation, spoiling works, spoiling news. A tale-bearer is a man who spoils something with his mouth. A tale-bearer is a revealer of secrets. Anything that nobody is supposed to know, a tale-bearer will go about, he will say it to everybody so they will hear. A tale-bearer. He is a revealer of secrets. There are secrets in the world, but a tale-bearer is the one who goes to tell others about it. A tale-bearer is a liar. He's a liar. A tale-bearer is a liar because he does not say things the way they are. He does not say things the way they are. He will bear a news, but he will bear it halfway and he will change it. If he is told something, he will tell half of what he was told, and the other half, he will add his own to it. He's a liar. Huh? A tale-bearer is an envier. A tale-bearer is an envier. He's a jealous person. Tale-bearing starts from jealousy and envy. Whatever his eyes see that he likes for himself, maybe he cannot have it. He will go on and change it and talk about it to somebody else. To somebody else. Ask the person, "Do you know? Don't you know? Have you heard? Do you understand?" Oh, a tale-bearer is an envious person. A tale-bearer is an enemy. He's not a friend, he's an enemy, but he pretends to be a friend. On many occasions, he will come as a friend and discuss with the person as a friend, but he's actually an enemy of anybody. Because when he leaves there, he's going to change that story. A tale-bearer is a devil's agent. A tale-bearer is a devil's agent. It's somebody who is sent by the devil. He's sent by the devil to destroy relationships. He's sent by the devil to add petrol to fire. He's sent by the devil to put confusion among people. He's sent by the devil to destroy peace. And with his mouth, he will destroy peace. He's a bad mouth person. A tale-bearer is a bad mouth. He has a bad mouth, he has a bad tongue. A tale-bearer does not like good things. A tale-bearer does not like peace. A tale-bearer is somebody who wants trouble and confusion in the place of peace. You might have been a tale-bearer. If you are not a tale-bearer, you know a tale-bearer. A talebearer comes to you with news that he is not told to spread. He's not told to go spread the news. He's not told to go tell the story. He's not told, he's not commissioned to go on behalf of anybody. But he will go on his own and come to you or to him or to her and say, "Do you know? Have you heard? Are you aware? Everybody knows what is going on. Do you know?" When the talebearer comes to you, the Bible says, "Do not meed with him." Tell him you don't want to know. Tell her, "No, don't tell me." Tell her, "Uh-uh, I don't care about it." Don't listen to a talebearer. A talebearer will spoil your mind and your heart about what you want to do, about what you have agreed in the meeting, about your relationship with somebody. It could be your wife, it could be your husband. A talebearer, it will spread evil between two people. A talebearer is a liar. A talebearer causes confusion. Oh! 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 Ọgueva, ẹ ọ to hoghe, ma họn. Ọgueva, ẹ ọ to hoghe, emwi ne a vbe ma sẹ. Ohoghe, emwi ne a vbe ma sẹ. Ọ gha ta ye diẹndiẹndiẹn. Ọ gha ta ẹmwẹ ni ọ ye diẹndiẹndiẹn. Ọkọ kere do lalọ unu ne ọ ya ta. Oh! Vberriọ emwi ni ẹmwata ọkpa rrọọ. Ọgueva, ọ si ẹzọ. Ọgueva, ọ si ẹzọ kevbe igbinna. Ọ si ẹzọ kevbe igbinna. Ọ si ẹzọ na rhun eva. Ọ gha ta ne obọ na ya ta obọ nọ kẹre, ne iran miẹn eke na do rhie uhunmwu so. Ọ do si igbinna. Ọ do si igbinna. Wa họn hẹ, ẹ i re vbe na tama na, ẹ i re gha tama nọ kẹre. Ọ ta vbe idunmwu na, ọ ya ta vbe idunmwu nọ kẹre. Ọ ta vbe ẹvbo na, ọ ya ta vbe ẹvbo nọ kẹre. Iran nọ oseghe ẹvbo, avbe politician. Ọgueva, ọ rhia iran. Ọ rhia iran. Ikhuo na duẹki, ikhuo na duẹki ọkpa, ẹki esa wẹwẹ, ẹki ize nọfua, ẹki ọghe ẹghọghọ, ẹki ọghe ẹwẹ, ẹki iyan, ẹki iya, Ọgueva, ọ ghe la ọ, ẹki ni ọ ghi zagha vba. Ọ ghi zagha vba. I ọghe kẹre i, ikpẹn veva, ọ ya dẹ ẹwe ni, oghe nọ, ikpẹn ọkpa, ọ ya dọ, mẹ irẹn rre evba, vberriọ ẹre rre evba. Vberriọ ẹre rre evba. Ọmwa ne ọ dẹ ẹwe ni, wa ghe, ikpẹn ọkpa vbe siri igbo ya dọ. Rẹn ghẹ rre wẹ ikpẹn ọkpa ya dọ, ọ miẹn, ọ fi, ọ to ghe yọ. Ọ to ghe yọ. Ọmwa ni te a khian na ikpẹn eva, ọ ni wi ẹn ghi dẹ. Ọ wẹ do dẹ la rre dandan vẹ o, yẹn i dẹ o, Ọgueva, ọ to ghe yọ. Ọgueva, ọ ta obọ na, ta obọ na, ọ ta ọdafẹn okhuo, ọ vbe a tama ọvbokhan okpia ni. Ọ do si ẹzọ nẹ ọdọ vba. Emwi ne irẹn ho ne irẹn ru ọre ne ọ zaghẹ orọnmwẹ ni, ọ gele zagha, ọ ghẹ i tae, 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 tae. Evba ne ọ gele da ehọ, ọ ghe Ọgueva, ọ do si igbinna ne iran, ọ do si ẹzọ, ọ do si igbinna. A wẹ te emwi ni, a gha te sẹtin dọlọ yi, Ọgueva i gia dọlọ yi. Ọ si ẹzọ kevbe igbinna. A kpa vbe ẹzọ, igbinna i sẹ egbe. Ọgueva, ẹ i nọ. Emwa ne ọ ru Ọgueva, igbinna i vbe kede iran ye. Ọgueva ghẹ si ẹzọ nẹ, ọ ghẹ si igbinna nẹ, ọ ghi gha giẹ. Vbe ẹrria, ọ ghẹ ẹrria, ọ ke ẹrria. Ọgueva ọ ke ẹrria. Ọ ghẹ i to ghe nẹ na i si ẹzọ nẹ, Ẹsẹsẹ ne ọ na si igbinna, rẹn gha ghe igbinna khian dẹ, ọ wa ru wẹ. Rẹn wa ru wẹ, a gha gualọ a ghi miẹn ru, erriọ Ogueva ru. Ọ gha i ta nẹ vbene ọ ta, ọ rẹn ghe ọ si ẹzọ ogieva nẹ, rẹn wa rhie ẹkpo, ọ wa rhie ugbo, ọ wa rhie emwi, ọ wa rhie ẹki. Ọ rẹn te ke odọ rre igbinna gha dee, gelegele, ọ te ke odọ rre igbinna gha dee. Ọ rhie yọ nẹ, ọ tua yọ nẹ, ọ sẹ emwi ye hẹn nẹ. Ogueva, unu ọ ye fẹrẹ, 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 fẹrẹ. A miẹn emwi ne ta. A miẹn emwi ne a mu unu ẹn. Ọ si igbinna ye ẹrria, ẹrria ne ọ sẹ ọdiẹn ru, ọ si igbinna, ọ si igbinna, ọ si igbinna nẹ, rẹn gha giẹ, ọ gha giẹ. Awọ sunu vbe odọ o. Awọ sunu vbe odọ o. Eyi rẹn gha re. That is working. Erriọ na, a i gbalẹ ibata, a ghi vbe viọ ego ye egbe ọsẹghẹ, a ghi viọ ivie ye urhunmwu ọsẹghẹ, a ghi viọ oka ye obọ ọsẹghẹ. Fiẹ! Oh, that is working. Ehia ma i vẹlẹ kua nian. Ẹmwata. Ẹmwata, ọ kẹrria. Uwẹ ghe obọ ẹre do otọ nẹ. Uwẹ ghe ọ kulẹ hia nẹ. Uwẹ ghe ọ rhia hia wa nẹ. Ọ kẹrria, Ogueva khin. Vbene a miẹn ọvbe okpia, ya miẹn ọvbe okhuo, vbene a miẹn ọvbe okhuo, ya miẹn vbe okpia. Ọvbokhan gha dee, ọ dia agbọn, ọ na tọ, ọ na wẹ Ogueva, ọ na ta ye dian, ọ ta ye dian. Erha vbe iye ọ kẹkẹ na gbe yọ unu. A i gbe yọ unu, a khama wẹ nọ kọrre. Unu ta nu dẹ, uwẹ ne u ta na, ẹ ọkpa. Ọhọn ohoghe. Oh! Ogueva, ọ gha gie kuẹkuẹkuẹkuẹkuẹ, ẹrinmwi dẹghẹ o. Osanobua dẹghẹ ẹre, emwa ne gie, ne ọ gie vberriọ. Ne Ogueva ne ọ do gha gie. Ọ do mu ẹvbo, ẹmwẹ ne ọ te du ẹki, ne ẹki ẹre ma ghi ma, ọ rhe, ọ gha, ọ suọ gie. A gha ye wẹ abọ vbe igho, a ke do kẹkan ẹre ne ọ gha do. Ẹki ma gie do, ọ gha ki rọn gho sa gẹlẹgẹlẹ. A khama ruẹn ne u su iwan. Ẹdẹ ne a wẹ na do su iwan vbe ẹvbo, a i miẹn ne u suẹe. Ogueva nọ. Ẹhẹn. Ogueva nọ. Ọmwa ne ọ du ẹki, okhuo ne ọ du ẹki, ọ khian ehẹn, ọ khian izenọfua, ọ khian nene emwi, ọ ya tama iran nọ kẹ, ọ wẹ, ọ ya mu ọmọ igho, ọ na gha mu igho isu, ne I ya du nene ẹki ehẹn, ẹ gha mu igho isu. Mẹ a vbe miẹn igho, imẹ vbe ẹtin du nene ẹki. Iye, ọ de hẹn, a khian hẹn, so, mẹ a vbe miẹn igho, mẹ a ru vbe nọ sọ ni, mẹ a ru emwi vbe nọ sọ, ẹ i gu emwi rhọkpa, ẹ i du ẹki emwi rhọkpa. Ẹ i du ẹki emwi rhọkpa. Ọ ya ọmwa ne ọ khian hẹn, ne ọ khian, ọ ya suẹn huan. Iyẹlẹ dukpọn ne ebo ga ye o. E o, iyẹlẹ dukpọn ne ebo ga ye o. Iyẹlẹ dukpọn ne ebo ga ye o. Ẹ ghi de emwi uwọnmwẹ, ọ te wo. Ẹ ghi de emwi uwọnmwẹ, ọ te wo. Ẹ ghi de emwi uwọnmwẹ, ọ te wo. Unu dan. Ebo ga ne okhuo ni khian vbe ẹki, ẹ i ya si wan na. Ọ ya si wan ma ọvbọ ẹre, ne ọvbọ ẹre ghẹ dẹdẹ de ebo ga, eya, wa do ukpọn ne ebo ga ye ọ ma sẹ. Wa do ukpọn ne ebo ga ye o, dọ na huan, u de emwi uwọnmwẹ te wu, iye ẹmwata. A gha do ukpọn ne ebo ga ye, I de emwi uwọnmwẹ. Unu dan. Unu dan. Ọ na erhunmwu ne okhuo ni ne ọ khian ebo ga, ne ọ khian ehe ebo ga, ne ẹki degbe oghian. Ọgueva. Ọgueva. Viẹ ẹki ni ma mwẹ uhunmwu, ọ gha giẹ kuẹkuẹkuẹkuẹ. Ọ giẹ kua. Ọ giẹ kua. Ẹbo vbe isi giẹ kua. Oh! Wẹ ghẹ khian Ọgueva. Ne ọ rhia wa rhia, wẹ ghẹ khian ogueva. Ne a rhie owa rrie oha. A rhie owa rrie oha. Ọmwa ne ọ ta vbe ediọn ya ta ọgbọrọkpa. A rhie owa rrie oha. Ọ ta vbe ẹgbẹ ọ ya ta vbe ore. Ogueva nọ. Ọkpẹ nian ke te ye ẹvbo. Ọlọghọmwa gbongbo vbe ẹvbo, wẹ ghẹ gie deba guẹ. Ẹ gie ọghe ogueva sẹ eke ne u ye. Ete biẹra. Ete biẹra. It creates bad blood among people. Ete biẹra creates bad blood. Bad blood is a bad feeling. A bad feeling. People who are feeling good and happy. Ete biẹra will come and load words into their mind. He loads negative reports into their mind. Then he creates bad feelings, bad blood. Ete biẹra, he creates enemies. He creates enemies. People who are working together, they are doing business together, they are living together. Ete biẹra will create enemies among them so that they will not be friends anymore. Their friendship will collapse because ete biẹra will tell them why they should not be together. And they become enemies. Ete biẹra creates hate. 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 In America, we say hate. In Nigeria, in the British language, we say hatred. Ete biẹra creates hatred. You find reason to hate somebody else, ete biẹra will be the one who will inculcate it into your mind to see reason why you cannot continue to be a friend of that person. Ete biẹra. He will show you the bad things that that person does. But he will show you the bad things that that gang does. You are not told to do that. Who asked you to go tell them? Who asked you? Nobody. That's ete biẹra. He says things he's not asked to. Ete biẹra. He divides friends. He divides families. He divides friends. Ete biẹra will see people moving together, maybe business partners, and they are working together. They buy together, they sell together, they come back together and reconcile. Ete biẹra will come and say something that will make a business partner hate another person. And they will tell the person, "Ah, you are not there. You are not there when he sold the thing. Do you think he actually sold the thing for 10,000 naira?" When did he sell for 10,000 naira? The one we bought yesterday from the other people, we bought it at 11,000 naira. And he came and told you that he sold it for 10,000 naira. "Eh, let me pass. Let me pass. Let me pass." You go and tell the other person that that man is not aware of how much we sell this. So he's not aware at all. I mean, he's still novice. He's thinking that we sell the things with 8,000 naira. He talks about 11,000, 10,000. Now he's talking about 8,000. Ete biẹra. Then he will cause enemies among friends. He will make friends to divide. He will make friends not to trust somebody else. He will make friends not to see any reason why they can work together with somebody else. Ete biẹra. He breaks marriages. Oh! Ete biẹra breaks marriages. He breaks marriages because he will talk to the husband and go and talk to the wife. Ete biẹra will work mechanically in a way that everything will fit together. Ete biẹra may talk to the husband, he knows everything that the woman is doing. He may not tell the husband directly o, but he go and tell a relative, a cousin of the husband, so that the cousin of the husband will go and tell the husband. You see it? Ete biẹra will carry some secrets from a woman, a married woman. He will take it to a cousin of the husband of the woman. And that cousin may be a friend of hers, ete biẹra. And he will load the information into the mind of the cousin. And the cousin will say, "Eh? You hear that, man? Is that so? This my brother's wife? Yeah, ọ wa kpa. you must comot from my brother house. Ah! Is that what she's doing? Then we go, that cousin go and tell the husband of this woman. You tell the husband, don't you know that your wife is this, that your wife is that, that your wife is spending money, that your wife is seeing another man, that your wife is a laughing stock, that the whole world knows everything about your wife, what your wife is doing. You are the only one who doesn't know. She must get out of this house. She must leave you. We must drive her away. Even when the husband is saying, he denying for the wife, say, "Well, my wife doesn't." He say, "Ah, well, let me hear what." No, twin, I know what is happening. You are the only novice in the whole village. Everybody knows what is happening. Whereas the woman has not done anything wrong. If the woman borrowed money from somebody else, it's because she wants to use the money to trade. But the tale bearer will go and say that the money he said he borrowed from Lagbaja, she didn't borrow it o. Lagbaja gave it to her because she is a friend of Lagbaja. She is a friend of Lagbaja. You need to see them when the two are walking together, when the two of them are laughing. Want to see when the man put his hand around the wife, the thing that she did not see, something that did not happen at all. The tale bearer will go and tell the cousin of the husband. And the cousin of the husband will take it to the husband. And the mind of the husband will be embittered and say, "Eh, that is my wife." And then when he comes back home from work, he begins to point accusing finger against his wife. "You woman, you woman, you woman, you will see yourself. I know what you are doing. I hear what you are doing. I understand everything now. Hey! You need to get out of this house." Before 1 year, the tale bearer will load more and more misinformation, load more and more lies, so that the woman has no place in that marriage anymore. No matter what the woman will do for her husband, her husband will not see it as good anymore, because the tale bearer continues to send information around, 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 until that marriage breaks. A tale bearer, it breaks marriages. Breaks marriages. The tale bearer. They will tell you what is happening in all marriages. Whereas she doesn't even know what is happening in that marriage, but she will pretend to know. As if she's a recorder. A tale bearer will not allow marriage to flow. A tale bearer will not allow love to be shown. The spouses that show love to themselves, that cooperate, a tale bearer will not allow it. He wants to make sure the marriage breaks. Watch out for your marriage. Women, stop listening to tale bearers. And men, stop listening to tale bearers. Because they envy you. They don't like your marriage that is smooth and is progressive. They want to make sure your marriage is broken. Beware of them. The Bible says, don't meddle with them. Proverbs 20, verse 19. Don't meddle with them. They reveal secrets. You don't need to know the secrets of people. Mind your business, mind your life. You don't need to know secrets. If people are keeping secrets, that's their business. If people are having secrets, that's their works. That is not your cup of tea. People's secret, let them be secret for them. Mind your life. And don't listen to the news from tale bearers. A tale bearer can take a newspaper and read it upside down. What is not written in the newspaper, he go and tell other people what was written in the newspaper. It's a lie o. That's not what was written in the newspaper. A tale bearer causes fights. He causes wars. Tale bearer causes fights among friends, among people. He will talk to people on the right and talk to people on the left and make sure they collapse. Their head will collapse and they start fighting. When they start fighting, the tale bearer will go about laughing. Tale bearer will go about laughing. A tale bearer reveals secrets and it causes bad blood among people. Bad blood and fight among people. Yes, he laughs at downfall of people. A tale bearer. A tale bearer. When he launches out tale bearing to people, when the people fall, when they are downfall, a tale bearer will go on laughing. I told you. You see? We all know, we all know. A tale bearer will laugh. Well, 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 well. We are here. We are here. We laugh when people, when they become bankrupt, when their business fails, when people fail in school, a tale bearer will still laugh. A tale bearer will still laugh. Tale bearers, they laugh when people downfall. Don't be a tale bearer. Don't be a tale bearer. The Bible warns you. Tale bearers despoil the world and they cause wars among people. You don't be a tale bearer. Anything you say that is not true, you are a tale bearer. Back off! Back off. Change your attitude to life. Mind your own business, not the business of another man. Not the business of another woman. Wẹ wẹ wẹ, de wẹ nọ fo na. Wẹ tọ wẹ. Ma ro da wẹ. A ma ya je vbe uhunmwu. A ma na wọn. You come and say, "I don't say I told you." If somebody comes to you and say, "You don't say I told you," tell the person, "I don't want to hear." If you don't want me to tell somebody else, don't tell me. In the first place, a tale bearer will take you for a liar. You yourself. That's why he tells you, "Don't tell anybody." Oh. Because what he wants to tell you is not quite true. He knows that when you reveal what you tell somebody else, somebody else may know that what he's saying is not true. Because of that, he doesn't want you to tell somebody else. You tell him, "I don't need to hear. I don't want to hear." Tell him, "Thank you. Thank you very much. I'm minding my own business. I have work to do. I don't have time for all this talk, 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 talk." Tell the tale bearer so. "I don't have time for talk, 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 talk. I have work to do." Tell the person you are a Christian and you have no time to tell tales around the village or around the church. Even in the church, there are tale bearers in the church who will go and say things that the pastor did not do. He will tell them that the pastor has a favorite among the members. He will tell the people that the pastor has a relationship with another woman in the church. Yay! Stop tale bearing. Emwi na wẹ ma sẹ. They say in that church, all the money they collect, the pastor use it to build a house in their city o. Whereas he did not hear it at all. Or nobody even told him about it at all. Even in the church, among politicians, well, that's what all of them do. Define all. That's what all of them do. You define all. Who are the all? Are you talking about Chief Lagbaja? Or are you talking about Dr. Lagbaja? Who did you see doing it? When you generalize and say that's what all of them do, it's making you to fall into trouble, to do something that you're not supposed to do. A tale bearer. Ete ibiẹka. The Bible warns you. Don't cause bad blood among people. People are moving smoothly, let them manage themselves. Husband and wife, let them manage themselves. Business partner, let them manage themselves. It is not your business to judge them or to show them the way. If you are going to show them the way, let it be the righteous way, the truth of the matter, and God will bless you. You add to it, you are a tale bearer. You subtract from it, you are a tale bearer. Wa khian ta ẹmwẹ, u ta vbe na wẹ, u ta ẹmwata ne ọ rrọọ, wa fiangbe ọhọn ogho khin. Wa rhie yi vbe ọgueva u khin. Osanobua ghe wẹ. Ẹdo, Ẹdo, ne a ta rre ẹna. Ọ ghe wẹ ne ima ghẹ ru ọgueva. Ma ya ọgueva rhia owa, a ya ọgueva rhia odẹ, a ya ọta wẹ wẹ rhia ẹgbẹ, a ya ọta wẹ wẹ rhia ẹvbo, a ya ọta wẹ wẹ rhia orọnmwẹ. Ẹ khian ọgueva, wẹ ghẹ ru ọgueva. A ma mu nuẹn ta, a ma ya gie uhunmwu, a ma nọ nuẹn. Gie ẹko ruẹ gha ziẹn ẹmwẹ. Gie a te emwi ma ruẹn ne ọ lẹ ẹko ruẹ wi rua. Ẹ ne uwẹ wa rhie ẹgogo, wẹ wa ta lẹ owa, ta lẹ odẹ, lẹ iyoko owa, odaro owa, odugbo, oduogo, odẹki, a wẹ, iran wẹ, I wẹ ma he họn. Iran ne ọ ta vbe dọkan miẹn, u ma he họn, u ma vbe ho ne u họn. Ẹ i wẹ ne I ya ha ruẹ họ, ẹ ta imọ khama ruẹ o. Ọ wa ta vberriọ, uwa khama rẹn wẹ, ẹ tama mwẹ kekherriọ. Ẹmwẹ ne a tama ọmwa vbe a tama mwẹ. Ne u ya ha ruẹ họ, ẹ ya ha mwẹ họ. Ẹ do ha mwẹ hua. Wẹ ọ wa sẹ vberriọ. De uwu ne I tama ọmwa vbe ẹ tama mwẹ. Uwu ne I tama ọmwa vbe, wẹ ke do tama mẹ. Wẹ ke do tama mẹ. U khama ọgueva wẹ ne ọ họ ẹre odọ. U khama ọgueva wẹ iwinna ne u winna. U khama ọgueva wẹ iwinna bun obọ wẹ, u miẹn wẹ ghẹ na a te ọlemwa lemwa. Wẹ ghẹ na a gbe ọlemwa lemwa. U miẹn ghẹ na a te ẹkẹtẹkẹ vbe rẹ ughẹ. Ọ ta ni iyeke iwẹn ọ lalọ. Ẹ khian ọgueva, ẹ hia ye ẹmwẹ, ẹ sẹ vbe ba erhẹn, ẹ wan ne etẹn. Ọgueva ọ si ẹre ne etẹn na sẹtin tẹn vbene ọ khẹke. Etẹn nọ, edede ra vbe ye biẹ, iran ghi tẹn, ọgueva siẹ. Ọ do gha ta ẹdọ na, ta ẹdọ na. Etẹn ne iran do a gbọvo egbe. Igbọvo ni ne I ya ta ni, ọ wa khian ẹvbo orhiọn wẹ etẹn wa wan ne iran wa khian, iran wa mwẹ ẹko ọkpa. Ọ do wan ne iran ghẹ gha mwẹ ẹko ọkpa, wa mwẹ ẹwaẹn vbe egbe ọgueva. Wẹ ghẹ vbe gha vbe ọgueva. Kekọ rre, kekọ rre, kekọ rre. Nọyaẹnmwa Osanobua rhunmwuda zẹ, ẹmwẹ ruẹn ne u rhie mẹ, I rhie nẹ do nẹ o. Osanobua rhunmwuda zẹ, ẹmwẹ ruẹn ne u rhie mẹ, I rhie nẹ do nẹ, ibude nọ o. Ọgba aro ima, aro ima nẹ do. Ọgba ẹgbẹ, ọgba ẹdunmwu, gha vbe ọgueva. Gha wo Osanobua tobọ egbe iran mu. Gha wo Osanobua tobọ miẹn iran re. Gha wo Osanobua tobọ rhie emwi dan na hin ẹgbẹ rre, hin ẹke vbe ẹvbo kevbe idunmwu. Gha wo Osanobua rhie ọvuegbe ne ima. Emwi ne ọ si ima kotọ vbe ọghe ọgueva, lahọ ẹghẹ sẹ eke ne ima yo. Erhunmwu ne ima na gie sẹ vbe tie ne ima sẹ nẹ ẹvbo mwa. Ne do gha mwẹ akugbe, ne do gha mwẹ ẹkuata na gba gha zẹ okugbe. Ọgueva, ọ rhie ẹvbo gbe o. A wu ma gba nẹ do, ma gba nẹ do. Ọgueva siẹ ne na gba nẹ do. A tọ ọkpa nẹ vbe iko, a ya tọ vbe ẹvbo odieke. Osanobua ne ọ ghodọ, avbe ọgueva ne ọ ma gie ẹvbo de hẹn, rhie iran hin odẹ rre. Avbe ọgueva ne ọ ma gie agbọn ma, rhie iran hin odẹ rre. Ma nọ ruẹn ẹdẹ na vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 isẹ. Wa hia fẹ ne ọ rre, wa be vbe aro. Antonia tota ne iyẹn, wa ma vbe agbọn. Ẹghẹ ne u rhie ya rre, ne Osanobua fiangbe nuẹn o. A hiẹ, wa ma vbe agbọn. Blessing, a hiẹ. Ẹghẹ ne u ya rre, ne Osanobua fiangbe nuẹn. Wa hia fẹ ne ọ rre, eni wa hia fẹ, a rhiẹn egbe, a rhiẹn wọ, Erriọ Jesu gie ne ọ rhu yẹn gbe ghe mwẹ na, Osanobua fiangbe uwa. Ẹmwẹ ne uwa rre da ehọ, Osanobua ne ọ mu rẹn ne uwa, ne ọ ya khin ne ọ maa ne uwa. Emwa hia ne ọ ma rre, wa khama iran wẹ ne iran ya ghẹ ẹmwẹ ne a ta ẹre na, ọ rre emwa. Ọ rre emwa. Iran vbe mu ẹve, subscribe, subscribe. Okay. What we have said today is taken away and hidden in YouTube. Pastor Fred Ọmọragbọn Ọbokhian, ọ ma rere, ma ta ẹre fo nẹ. Wa rhie emwa ne u ya ghẹ ẹmwẹ ne a ta ẹre na. Do not be a tale bearer. Wẹ ghẹ khian ọgueva, ne sọta wẹwẹwẹ. Ebe ne ọ huanrẹn ọ tae, vbene ima ghẹ ru vberriọ. Ebe ne ọ huanrẹn ne ima tie ọbun o, ọbun. Pastor deghẹ, ebe ne ọ huanrẹn na tie ọbun. Mu ye foto. Wa ya ru ẹse. Ọ vbe khian ya khuẹ nẹdẹ Friday, a do tọ ọghe Ẹdo, a do tọ ọghe Ẹdo nẹ vbe owa. Wa ya do wa tie ẹvbo ọvbehe. Wa ghi ma bun yọ, bun yọ, wa do tie ọmwa vbe ya tie arhuẹn eva ba egbe, arhuẹn isẹn ba egbe. Ma bun yọ, bun yọ, ne ọ ghẹ do ghẹ wi, ne ọ ghẹ do ghẹ dibu. Osanobua fiangbe uwa hia fẹ o. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, wa khian owiẹ o. Bye bye.